Eh I thought it was a very tough test for us today. I fought them batting. In all fairness to them, I thought they made it really hard for us. You know they sat with two banks of four and they put the 10 men behind the ball for most of the game, but as I keep saying, I think it's all about how us going into these games. So, no matter how a team plays against us we've got to, we've got to find a bit of combat against that and in the first half wasn't good enough, but you know thankfully we got a couple of very good goals in the second half and once they went down to 10 men, I thought we controlled it pretty well. Do you feel the first half was maybe the poorest half of football you've had this season? Um I, I still thought we were pretty comfortable, obviously the, uh, they hit us on the counter attack a couple of times, but I thought in terms of possession I thought we were pretty comfortable, but just maybe didn't play at the sort of tempo that we have been playing at at times, and as I said they made it very difficult for us, which was all fairness to them, so I wouldn't really say it was the, it was the poorest we've played, but you know it certainly wasn't good enough, it certainly wasn't the standard that we set ourselves, but as I said we just need to come back way to, uh, to break that down, and we've done that really well, we had a bit of magic for Wagon in the second half. do you feel that this has kind of proved that you don't have to win pretty each week that you can do it when it's against the odds yeah of course i thought it was at the end of the day i mean it's, you see champions all over the place uh, have to win games like that throughout the season they're always you always look back at their wins and thought you know maybe, maybe they're the ones that you know get you over the line at the end of the day and on an all day and the first half they could have scored they got the goals to make it you know very difficult for ourselves but you know thankfully we've got the three points in the end and and obviously we look look forward to a big game in now you mentioned Martin Michael there how important is an informed striker right now to this side yeah of course i mean every game yeah every season you want a, you want your your strikers to score at least 20 goals a season and i think I'm not sure that the exact number. No, I think it's left seven left in the league. Eleven, yeah. I live in, uh, seven in the league. So eleven already. So he's gonna hopefully he, he, if he continues to be he's going, he's gonna hit that target. But as I said, you know when it's uh, when a game's as stuffy and as uh, as compact as that, you need a bit of magic to sometimes break the, de uh, break the deadlock. And That's, mm. that's exactly what Waggy done. It was a great effort. And you had quite a chance late on, didn't you? Yeah, uh, uh, it's one of the ones where as soon as I struck it, I thought it was in the full way, but you know credit to Matt Brown. It was an outstanding save and. uh I was looking forward to scoring that fourth goal but from there away I think. And St Johnson on Tuesday, are you looking forward to that one? Yeah of course, big test for us, uh, going to be a big occasion at Ibrox, uh, first, first Premiership side we're going to face this season and I'm sure Ibrox will be a sell out and you know it's going to be rocking at the end of the day. What I will say is we're just looking forward to it, we can't wait, I see a lot of people saying You know, we'll see where we're at come Tuesday, but we're not really bothered about that. We're just looking forward to the game and, and hopefully, as I said, if we keep doing what we can do, then the result will take care of itself. Do you feel there's been put too much put on the fact that this is a test for Rangers on Tuesday? Yeah, but I mean, Easter Road the first game of the season was a test. Alloa and that plastic surface was a test. I mean, uh, the Queen and South were up there was a test. I'm hearing that every week, and to be honest, I'm not really bored now. As I said, we're, we're going to do what we do, and we just look forward to the games and, and hopefully we will put on a performance that shuts a few people up. Great, thank you, Andy. Thanks. Thank you. Well cool, Thank you.